For three. Patricio. Short. Wala pa rin. Ayan na. Pedro Verde. Oy, pinasa. Pedro. Lista mo na yan. Duterte. Bahia. 10 to shoot. Azpec for three. Masyado malakas, rebound. Sarante. Supay. Azpec. Azpec. Wala. Rebound. Parinas. Konsya naman. Tapal. Wala, pero may foul. 10 seconds. 10 seconds. Punto. Patricio. Parinas. Kawil. Somera. Wala. Rebound. Sarante. El Presidente. To Sarante. Ang nagpapasa. Wala. Wala. Sarante na naman. Nakuha. Kawil. Parinas. Azpec. Somera na. Wala. Rebound. Lupo Junior. Kawil. Patricio. Patricio. Short. Naman ni El Presidente. Aga naman. Wala. Patricio. Tuloy. Ako na yan. 21, 41. Ayan na. Tapal. Parinas. Ulikan. Dinuguan. Kawili. Ano, putira ng Kawili. Maria. Lumugnog. Cabrera. Navarro Esperas. Goodbye. 20 seconds. 25. Ang galing, no? Duterte. 7 minutes. Urica. Boom! Asper ay Maria. 2 points. 65-21. Pulido. Free throw. 82 points. Apat na lang, 67-21. Salapi. Foul. Down. Sobrang malaki. El Presidente. Tumira. Wala. Rebound. Denge. Rebound. Hoy, libre. Sarape, libre. May foul tayo. Kahuli. Yes, sir. Pulido. In and out, rebound. Pulido. May foul tayo. Ayan. Rodrigo. Sumanaka. Nico Junior. Uy. Ayan, Pulido. Ang ganda. Ang skill. Wala pa rin. Wala pa rin. Natira 45 seconds. Ulitan.